The surroundings are looking a little different than my usual videos today. Jo, daut deit, wan du bie Mama best. You're the original sewing person, so today we're learning from the expert. Jo, ekj hab mie een Model jemoakt. Ekj well mie een Rock moaken, ekj well seenen daut soont es, wua eena bie daunzen kaun. Ekj woa mie twee Stekj soone Stipp tooschnieden. Un dan noch acht Stekj soone Stipp. Krakjt. Eena mott jo oppaussen, wan eena soo rom met de Akj nämen deit. Un dan soo rom met Akj schnieden un nich too schrakjlich aunhoolen deit. Kjenn wie noch Schrot gonen. Not a lot of extra fabric, huh? No, dan eenjemol dan haud see best hia äwajehoolen un kust noch een poa Unjabekjsen. Denkjst du daut noch? Yes, and you were gonna make me flowered underwear and how embarrassing that was. Yes, I do remember that. Soo, dit es waut ekj hab äwajehoolen. Un dan noch een bät soone Akjen aus dit. Dit mott ekj nich brucken, Unjabekjsen moaken von daut Äwabliefsel. Nä, waut ekj daut hia nu woa doonen, hia soo miene feine Medd moaken. Daut es de Medd. Un dan dit mott eena dan krakjt soo. And on what end are you doing it? Dit Likje. Okay. Dit Likje doa bie daut Runde nenn. Okay. Wan daut hieet sikj rajcht, nich? Ekj jleew, wie drajcht sent. Dan hia soo uk soo stoakj. Akjsken aunschnieden. Ekj fang dan enne Medd aun. Daut es sea fein, wan eena daut deit, wäajen äwaraul, wan et soon Rakj es. Daut kaun eena soo loten. You're such an expert, you're not even using pins, huh? Nu hab ekj twee Stekj haulf nenjeneit, daut es hia soo, bie dise Spetz. Jo. Un dan nu mott ekj dit hia soo waut hia nenneien. Un dan fang ekj daut aundre aun, schnied ekj hia wada een Akjsje uk doa. Un dan doo ekj daut hia soo nenneien un dan dit hia rauf näajen. Un dan es eent gaunz benn. Daut woat halpen, wan de Not grote Beinen wia, nich? That makes a difference. I'm starting to have questions about this expert thing. Oh, dit es de Näajmaschien, daut es nich mie. Oh, yeah. Jo. Blame the machine. Jo. Nu well ekj die mol waut wiesen, waut ekj kaust doonen. Nu soo väl Joaren jeneit hast aus ekj nu hab. Dan kaust du irjent een Kjniep nämen, waut aula fein schaufen. Oh, wow. Kjikj bloos, waut woat doonen. Aha. Oh! Your needle's broken. Jo, un ekj hab mie doa dän Finja jeneit. Kjikj, kaust seenen, ekj hab mie Bloot aul rut. This is, oh boy. Oh, un ekj well mien Rock nich bloodrich moaken. Ekj well mie daut beroolen. So if there's any lesson to be learned here, maybe don't sew with your eyes closed. Daut wudd bäta sennen, nich? Daut brent, daut wee, wan Un dan noch met Plastik beroolen? Well, ekj well nich han, daut doa soo Bloot aunkomt. Okay. Na, wan du bloos een extra Frens hast, daut es de Loos. Rollst du soo rom? Foadich met de Sach. Jo, jo. Och, nu hab ekj mie de Luscht noch nich. Daut woa ekj nu losschnieden. Dan woa ekj mie dän Rock noch nich loten vedoawen. Oh my goodness. See what I did? Oh my. De Luscht kunn ekj aul fuaz nich lieden. Oh no. No. De Luscht woat to seenen. Un dan woa ekj soo moaken, daut et mässich woat to seenen sennen, daut ekj daut hab missflekjt. Okay. Your patch doesn't quite fill the whole patch hole. Daut nich gaunz, oba daut woat wäajen aul sea goot sennen. Okay. Well, daut es jo nu soo nie Mood. Oh. Ekj hab nich väl Jlekj met dit. Sent hia wada faust. Dit kaun ekj uk nich lieden. Daut kaun ekj nu nich aundasch rut, doa woa ekj mie. Just gonna cut a hole out of your Woa ekj mie een jratret Loch nämen. Woa ekj hia rutschnieden. Jo. Oh boy. That is looking real puckered. Sitt nich soo rajcht fein, but who cares? All right. Jo. Well, Looks like we've got things under control now. Jo, jo, nu deit wada aules sea fein. Some stormy seas there for a little bit. Hold on, you two. I think we need to be a little bit more honest with people. Let's show them a little bit more of your messing up. Shoot. Shoot. Oh, this is not working. Waut deed ekj doa? Oh no, your gag's not working. I will put something under daut et stiew es. Ah, Mom, I think I have to leave this bit in. Nu kjenn jie hia von onjefäa een bät seenen, waut von de Doarm ekj mie hia haud toopjeneit. Nu well ekj noch aulawäajen bie dise Not noch met dän Serger neien. So your two flaps are going together. Jo. Daut doo wie nu soo dit toopneien. Jo, waut hia bowen es aum Seim, toom daut ekj Gummi kaun auntrakjen. Un ekj woa noch fein Gummi aun daut bowen hoolen, daut es, wan nich, daut es schwoara Rock. Yeah, you don't want that sliding down. Well wie nich haben, daut Well, that's a different kind of show. Daut es dit opp jieda eene Spal, jo, groote Winjelspal, soo aus see emma sajen. Un dan doo ekj bloos hia soo dit daut doa soo nenn un dan doa de Linj rutschen met. Eemol soo de Linj un dan es et doa. See je doch noch wada expert. I was worried there for a second. Jo, nu noch dit latste Enj hia tooneien. How do you feel about your new skirt? Nu feel ekj mie sea sindich. Ekj hab mie een fein Skirt jemoakt, kaust seenen. Wow. Kjikj. How do you feel in it? Oh, mie spieet sikj sea fein. Oh, jo? Daut, ekj fang aun to jleewen, daut woat soon Rock sennen, wua eena woat kjennen met daunzen, met een aundren toop. Soo, woa wie proowen seenen, aus daut schaufen deit? Yeah, let's give it a shot. Yeah. So you have to go a little bit that way. No, no, not that way. Just that way. I have to go. Du motst metkomen met mie. What do you mean, metkomen? Du motst, when you turn, you have to step forward. Try that last part again then. Like that? No! No! That's okay. Well, dan woa wie bloos auleen. Rapazes da Figueirada, ouçam bem com atenção. Todos temos o dever de dar às nossas mulheres muito carinho e afeição. São as mais lindas do mundo, donas do nosso coração.